Iya, tabi peninga selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Chana ke lemai tu. Au nyau lemai meh tu. Nyadi endang baka selama aku datai becherita kita merindang kita ngena cherita ke baru siti tu tang taja pia tu kena aku nyelepak nyelepak ke iya aja nganti aku ke datai baru nampung ke kita cherita ke udah ke kenatai ke aku tadi. Nyadi cherita tu enda panjai tu laban tu setusun tauka dua kali aku nusi tu ambih. Nya kebuah aku ka nyelepak ke ukai aku ka mantai ke dua tiga iti cherita tang tu kena aku nyelepak ke nyukup ke hari aku ditu. Nyadi tu ke dikumbai cherita entu ba Semajau. Tu amat amat nyadi maya tu suba. Aku enda nemu taun tu tang orang ke ngempu cherita tu suba iya tu bala aya aku empu. Iya laban agi mit aku suba iya nya endang sigi udah enggau orang bekuli ke. Sebelah Brunei, sebelah Miri tu ukai semina bekuli aja pengawa sida tu. Sida tu pan bisi mega kadang-kadang ba rumah orang sida tu kira baka orang ke begiga ke penemu deh aaa baka nya sida tu suba kenu ko. Tang taja pia sida tu endang selalu enggau orang mindah. Kin kitu. Nyadi nama sida tu iya ke ngemai sida tu bejalai angka tu orang teleba menua tu kini iya nya kira baka ketuai sida iya meh nya lima iko sida tu ketuai sida nya Abit udah nya Ubong, Jenang, Sabat enggau Jepit. Nyadi enti nitihka cherita tu ke dipadahka aya aku tu suba, Sabat nya ukai nama iya ke bendar. Nyadi Sabat tu meda tudah ke chelum enggau sida bekereja begagaka rumah tu suba. Kenu ko lebuh maya ke bekereja dikangau ditundi sida Sabat tang orang tu begulai endang chukup manah enggau pangan diri. Bela udah nadai magang sida tu. Nyadi aya ku nya enda nemu taun berapa nadai. Cherita tu nyadi bedau bisi jalai tal baka ke diatu. Enda ibuh kira jalai tebing ai nya suba deh empai bisi. Jalai agi siti aja suba ingat kita maya nya enti kitai jalai Bukit Suang ku kenu kitai tinggi suba jalai dia nadai ukai Pan Borneo baka diatu. Jalai maya nya empai bisi batu agi jalai tanah keterubah aku enda ingat taun berapa iya tu nusi suba laban iya ke nusi tu sigi. Aku nyu udah pulai ke Miri kitu iya ke betemu enggau aku nusi cherita tu nyadi deh. Tang utai tu nyadi ba sida iya ukai maya nya dulu gi. Aku ke datai kitu ke Miri suba amat meh jalai agi jai kenu ko agi ngena van buruk kami nepan ba van deh nya orang ke meribit ari Sibu terubah kami ke datai kitu aku agi Bujang biak. Maya nya aku ke datai di Miri ditu. Nyadi utai nya nyadi ukai maya nya lama agi. Empai nya aku madah ke jalai agi enda nemu ku. Jai. Nyadi maya nya enti dek nadai ngemai ai dek nepan van ari Sibu nyin nadai kantin nadai nama dek. Ai ke ba tisi jalai nya kauk pantap enggau daun dulu kauk irup. Enti ka meri mandi-mandi ngena ai nya baka nya ko. Nyadi sida tu dulu gi ari nya enda ku nemu baka ni ku manik jalai. Tang utai tu nyadi ba Semajau aku enda nemu dini Semajau laban ke diatu utai ke temu aku menua nya tang iya enti jalai tebing ai tebing tasik ku kitai nyau ukai Semajau nama utai dia deh. Nyau ditukar orang sama laju. Nyau peneka orang ngaga nama. Laba aku ukai orang ke ngempu menua ngaga nama nya neh. Angka. Nya meh kitai enda nemu sapa ke ngaga nama tang enti nitih ke nama menua nya kenu ko aya kami tu suba Semajau. Nyadi maya nya agi kayu besai-besai kampung kin kitu semina jalai nya aja ke bisi. Jalai nya pen ukai bisi endang repa pama kelimpah ari tisi jalai tu endang kayu besai magang. Baka nya ko sida tu angka maya ke nadai pengawa ka begiga ke lauk. Orang kelia tu enda meh kitai nemu nama utai kena sida begiga ke lauk. Enggai ku bula kita nemu nya sida iya bisi senapang tai nitih ke nadai menangka nya orang ke ngempu menua ke bisi. Pia iya. Tang enggai nyadi sebut kitai deh. Enti sebut ku bisi senapang enggai ke tanya orang lagi neh laban dini bulih senapang nama nya enggai kumbai dau bekakuk. Enda ibuh ku nyebut nya. Nyadi nama utai ke dikena sida iya meh. Begiga ke lauk ngagai Semajau pia ku iya. Kampung nya ukai te rumah orang nadai diatu ke mayuh meda rumah orang. Nyadi maya sida ke begiga ke lauk tak limpang meh sida iya ari jalai iya ke endang sigi da tengah orang nya meh. Sida tak limpang ke babas. Tak nadai entu jauh ari babas tang meda sungai kenu ko sida lima iko. Nyadi bekau jelu bekau babi endang sigi bisi. Nyadi sida tu betan ke panjuk begaga ke selidik macam utai ke digaga meda bisi bekau nya. Ba sungai baka nya ka sida tu nyuluh. Kenu ko cherita bisi sungai. Aku enda nemu nya amat enggau bula sida madah dia bisi sungai enu nyuluh ai ai kerangan. Kenu ko. Nyadi ai kerangan tu amat anti ai kerangan sigi mayuh pama. Nyadi ko iya tu ke nusi ke aku pan bisi amat pama maya nya. Kenu ko sida nadai ka lama. Diau dia laban udah chukup bulih utai sida iya ka mulai kediri. Aa baka nya ko. Nyadi sida tu bisi bebai ke pukat enda nemu angka nya sigi besedia ka begiga ke utai baka nya. Pukat burung bisi ngemai, pukat ikan bisi ngemai maya nya. Nya nemu sida tu orang tuai tu ngan nyadi enda nemu bebai ku utai nya. Nyadi pukat ikan detan ba sungai, pukat burung pan detan nya. Nyadi pukat ikan tan ba lubok meh kenu ko. Nyadi sida tu nganti langkau sida iya degaga Umbas iya ga ari lubuk nya kenu ko. Laban ba lubuk nya enda jauh ari lubuk nya sida iya bisi mega betan ke panjuk laban bisi meda bekau jelu ari atas pala lubuk nya ba jalai deh bisi tan sida panjuk enggai sida iya bemalam semak nya enggai keregau panjuk pia deh ko. Nya dini menua maya nya. Nadai entu nangi keregau empai bisi mayuh orang nujah. Kenu ko nyadi sida iya ngaga langkau jauh agi ari nya. Tu ukai ngiga ke dijual tu endang sigi ngiga ke dempa tang sida tu nadai ka lama semalam aja udah nya pulai. Sida tu kenu ko ngena mutosikal beundan-undan ngena mutosikal nyadi. Abit ngundan ubung kenu ko nyadi jenang kediri aja sabat ngundan jepit sida tu uhh sida lima iya kenu ko. Nyadi sabat enggau jepit tu sigi bakih amat dua iko nya nadai ke meleka ari pangan diri sebaka meh sida lima nya chukup uhh. Lemai hari, kenu ko cherita, dia mesida iya tak ninga burung enda entu manah burung nya. Ka sida iya mulai kediri, pukat sida iya udah detan nyadi panjuk pan udah mega detan pukat burung detan nyadi laban sida ke datai dia. Nyau lemai. Jauh diri nya enti ari Miri tu kin deh. Aku enda nemu nemu nya ari Miri laban maya nya sida ke kerja ngaga rumah nemu ba ni rumah gaga ngai bula. Tang meh sida iya maya kena nadai pengawa sida ke. Enda nemu engka nya bisi maya orang lebuh orang kena gawa enda engka nya bisi pengawa bukai kini. Enda nemu nya orang cuti begawai kini, cuti taun baru cina kini. Laban enti bendar iya cuti taun baru cina orang mayuh nadai gawa. Nya sida tu begiga ku tai kiya. Da pelaba ke nya. Enda gia madah aku nenak cerita tu cuti nama. Nyadi sida iya nurun kin lima iko datai din tadi. Enggai lebu meh sida tu laban pukat udah detan pukat burung panjuk udah detan pukat ikan udah detan. Enggai lebu diau ke aja anang munyi pia deh ko. Tang taja sida nyebut enda munyi sida tu bela beperening pangan diri. Em nadai meh nyadi merening aku, aku merening dek baka nya ko laban sida ka lima iko ja sapa ke enggau berunding. Bela ati keras ka begiga ke lauk. Nya orang tuai tu peda kita enda nangi ke burung kelia bisa burung diatu enda meh kitai nemu tang kelia bisa utai nya laban nya meh utai ke dipelajar ke orang kelia kena madah ke utai ke tau enggau utai ke enda tau enti tua ka bejalai ke kampung. Burung nya orang ke nemu tua ke enda nemu tu nadai tujah aja. Nyadi kenu ko malam nya. Sida iya bemalam. Nyadi sida ke bemalam ba langkau nya nadai ninga utai ga malam. Pama menua Semajau tu kenu ko. Sebedau sida ke tinduk malam nya pukat sida ke dabas. Bisi bulih ga nya bisi ke dempa sida iya maya ke lemai nya bisi pukat nya pukat burung enda sida ngabas pukat ikan. Nya ati sida keras ka laban ikan tam manah manah ulih sida nya. Nyadi pegila sigi bisi gi tu. Pia deh ko sida iya sabat enggau jepit iya ke ngabah pukat nyadi abit ubung enggau jenang orang nya pukat burung enggau ngetan panjuk. Dua iko tu main dedai. Kenu ko nya nama deh udah sida makai lemai nya. Sida lalu bemalam tinduk sida semalam dia nadai ke ninga antu nadai ke ninga utai ke nama-nama bemunyi ba sida dia. Tak mujur enda ga peninduk mimpi jai nadai. Enda kitai nemu angka orang enda madah kini tang meh kenu ko nadai mimpi. Sida ke ba semajau nya tadi. Nyadi tawas ari bala sida tiga iko abit ubung enggau jenang sida nya babas ke panyuk. Kenu ko lalu babas ke pukat burung laban pukat burung semua tan lemai deh tan sida datai datai nya lalu tan manah endur nya engka sida bisi meda burung ke udah mansa nya meh nya. Iya enti deh enda meda enggai nyadi deh ngetan ngapa pukat burung tu. Nyadi deh kira sida iya hari siti enda iya lemai nya hari siti bisi meh mansa dia baru. Iya nyelai ke burung tu enti iya imbuk ke empulu ke nama enti udah nengah nya ngah nya belama iya. Nya sebuah sida ngetan nya dia. Nyadi pia mega Sabat enggau Jepit. Dua iku nya endang dasuh ngabas pukat dedai laban seduai tu ke orang ke ba ai. Kenu ko nyadi maya sida iya ke ngabas panjuk. Dabas sida iya mayuh diri panjuk detan sida tiga nya tang meh siti nadai menyintak. Iya apu raya ga pemayuh bekau jelu tu ditu. Tak nadai nyintak siti panjuk kitai tiga tu. Pia deh ko Abit bejako enggau ubung enggau jenang kenu ko. Tak nemu angka pa nya agi baru bekau kitai ga kemari tu. Pia deh ko. Dua iku nya nyaut abit. Au, angka iya bangat enggai, angka agi kayu ke dipantap kitai nya agi bau. Pia deh ko sida tiga iya. Enti enda enggai ke kitai lebu pun nadai utai debai jauh diri kitai tu. Pia deh ko wan kitai semalam da nadai meh pengawa empai kitai tu kereja. Pia deh ko sida tiga nya berandau kediri nyadi Sabat enggau Jepit enda nemu te kerandau sida tiga laban dua iko tu orang ke dedai. Kenu ko. Oh. Amat nya. Enti pia tak bemalam semalam enda meh. Tu burung pukat burung pan nadai ga ulih. Pia deh ko. Kenu ko cherita meda utai nya nadai ulih sida tiga nya tadi nama daun kayu ke tau dempa ba kampung ke temu sida iya. Kulat enti bisi temu ba kampung endang sigi debai ngira nadai ga utai ke dempa legi deh bai aja. Kenu ko pulai ngagai langkau sida tadi. Nyadi pulai sida tiga nya ngagai langkau sida tiga tak nadai meda sabat enggau jepit ba langkau. Enti nitih ke iya bisi dua iko nya dia. Laban dua iko nya enda jauh ari nya lubok ke endur ngetan pukat. Tang dua iko nya nadai datai ba langkau. Dia meh sida tiga lalu bejako, Apu. Amat lama sida tiga tu ngulih ke ikan ba pukat nya. Nyudah datai kitai tiga ke ngabas panjuk. Empai ga seduai nya ke datai ngabas pukat, mayuh ikan nya. Angka nya nyu bebalut ba pukat. Pia deh ko sida tiga. Nyadi sida tiga iya tu lalu ngidup api kenu bisi bekau api kenu ngidup kemari nambah ke iya kena nunu ikan kena ngintu ikan ke ulih dua iko nya legi sigi mayuh. Pia deh ko runding sida tiga nya tadi. Enti datai nadai meda nya lama enda datai ngangau laban nya dinga ka ngau ari langkau nya. Atak ari ili baka nya aja kebuah ke enggai semak panyuk sida tadi dek nemu enti tan ninting baka nya tan bisi mansa nya nya. Aa nya kebuah nyadi sida maya ke mansa endur nya enda bereti ke dua iku ke ba pukat baruh din nguma endal ga nya bai nasib ba lubok enda bereti ke nya. Nyadi kenu ku cherita. Meda nya nadai datai tak dikangau sida tiga iya. Kangau ke nadai datai. Apu. Iga ke dua iko tu tak nak ninga. Pia deh ko sida tiga. Sida tiga iya pan lalu nganti duduk dia enda patut ngelama nya. Tak nak ninga utai kitai. Pia deh ko sida tiga iya. Alai dek. Abit ngabas sabat enggau jepit nya. Angka nya berat nalah bai seduai iya. Pia deh ko Ubong enggau Jenang betundi. Nundi tudah Abit. Nyadi kenu ko laban Abit tu rajin agi lempung agi tulang deh pelaba ke angka Abit tu orang ke teleba dia. Nyadi iya lalu ka mansang iya ngagai endur sida seduai nya ke ngetan pukat sekali memeda tak nadai bekau seduai iya ba pukat nya. Apu kini ku diku tu pukat nya baka ke empai ditegu utai dia pia deh ko nyadi kebuah sedu. Abit nya meda baka pukat nya ke empai tegu. Endur pukat nya tadi kayu tauka nemu rangas-rangas kayu kenu iya ke anyut. Agi lekat ba puchuk pukat nya reti iya empai daba ti udah daba udah buai nya. Aaa ke nya ku nya tadi. Nyadi abit lalu ngangau ke ubung enggau jenang. Kenu ku cherita kangau ke. Maya iya ke ngangau Ubong enggau Jenang lalu nyaut. Nyaut seduai nya tadi. Nyaut abit ukai nyaut seduai iya. Nyadi meda baka nya Ubong enggau Jenang lalu kangau ke ngagai endur dua iku nya ke ngentar pukat. Tak nadai dua iku tu ditu. Pia deh ko. Abit tadi. Dah kini ke deh. Enda patut seduai ke bukai pukat tu bisi ditu deh. Pia deh ko Ubong enggau Jenang. Nya meh aku iran. Peda deh pukat nya tak baka ke empai dabas kayu agi bisi ba kelepu pukat nya. Pia deh ko. Nyadi sida tiga iya pan lalu ngabas pukat nya. Pukat nya tak nadai utai ulih. Kusung pukat nya. Enti nitih ke sida ke lemai mari mujur enda utai ulih tak mayuh. Tang meh pagi nya. Pukat nya udah semalam tau nadai utai ulih. Nyadi ba runding kadan udah dambi dua iko tu kini kena dua iko tu pia deh ko. Nyadi sida tu tadi kenu ko cherita sida tiga meda nya nadai lalu mulai ke empu kelangkau pukat pun tinggal ke dia. Kenu ko angka udah dambi seduai tau enda nemu kini ke tunga dua iko tu. Nyadi enti selemai-lemai nya. Kangau ke nadai ga datai. Dan ti nadai ga pulai. Dua iko nya enda senang ati sida iya. Nyadi meda baka nya nyu umbas iya hari enda patut enda pulai ne ku deh nyu rapal perut ti enda pulai. Dia meh sida tiga tu tadi angka seduai tu ba muto din pia deh ko. Muto ga adu lajak ke tisi jalai lalai ke tisi jalai. Sida tiga pun ngagai muto kin peda muto agi bisi din. Nadai seduai nya pulai. Nyadi sida iya tiga ne tadi lalu tama kampung kin baru. Kenu ko ngangau ke. Dua iko nya tadi. Nyu tusah ati ngangau ke nya lama enda ngangau ke nya utai nya lalu nadai nadai nyaut dua iko nya. Kenu ko nyadi dua iko nya nadai nyaut sida tiga tusah ati. Pu mati meh dua iko tu. Pia deh ko sida tiga nya tadi enti agi idup enda patut enda nyaut. Anang-anang nya depan tu ular tauka telan sawa. Enda patut ke nyu dua-dua telan sawa. Pia deh ko. Sida tiga nya tadi. Kenu ko nyadi nganti hari siti laban hari nya ke udah lemai. Hari siti sida tiga tu enggai muai masa, enggai muai hari nganti hari tawas lalu ka ngiga seduai nya. Ba endur nya. Kenu ko. Nyadi bemalam dia sida iya sehari nya. Maya sida ke bemalam dia, nya kenu ko cherita sida tiga asai ke bisi ninga nyawa dua iku nya ngangau. Tang meh enda temu dini tunga. Asai asai ke bisi semak nya meh nya bepusin dia. Kenu ko asai ke bisi ninga nyawa dua iku nya ngangau tang meh enda temu. Nyadi ka sida iya angkat malam ngai nyadi nama utai kena ngiga malam. Nganti pegila meh hari siti. Nyadi nama deh tawas hari nadai mimpi sida tiga tu. Sida tiga iya lalu berengkah ngiga kini ke tunga nyawa ke didinga sida tadi tak nuju ngagai pukat kia meh. Kenu ko. Nya nama deh tak digiga sida tiga iya kia kangau ke nadai ga temu giga kangau ke nadai temu. Kenu ko cherita nyau lama kepuas sida tiga tu begiga nyau nadai runding bukai sida tiga tu tadi. Hah pia deh ko sida tiga. Tu orang bela tuai magang besampi meh sida iya enda nemu nama sampi sida iya lalu ke engka garam ke debai sida nya tadi debagi sida dua nyadi garam nya lalu ditunu ditunu sida tiga nyau bekeretih aja munyi garam nya ke meletup dia deh ditunu sida tiga iya. Pia mega sida iya bisi tetemu ke baka betung kenu ko lalu depalo nya palo sida tiga iya munyi utai nya tadi. Nyadi udah sida iya ke malo nya kenu ko utai ke depalo sida tiga nya. Angka nyau kepuas nya udah nunu garam nu malu betung nya baru sida tiga iya tepeda kedua iko nya gali enda jauh ari nul ke ngetan pukat nya tadi. Kenu ko gali dia. Tang meh ditanya sida iya enda nemu nyaut tak mata aja ke pelik-pelik. Nyadi meda mata nya ke pelik-pelik kenu ko sida tiga iya lalu berumban naban ke dua iko nya pulai. Nya nyau betukar sida bebai muto deh nya. Nadai utai ulih pukat lalu tinggal ke dia panjuk nadai dabas. Laban meda dua iko nya ketemu nyau. Baka ke mati pendiau nyu pelik-pelik leka mata iya. Enda mati seput agi bisi tang enda nemu bejaku. Nyu puas sida begiga ke orang ke nemu ngadu ke nya kenu ko bisi sida temu nya nama orang nya enda ingat aku suba iya ke disebut sida iya. Iya ke nemu ngerubat sida dua iko nya. Nyadi udah dua iko nya ngeleda dep perubat orang nya, nya kedua iko nya madah meda sida tiga nya ke mansa kin kitu mansa kin kitu mansa seduai iya. Ka ngangau enda dapat. Kenu ko laban seduai iya nya tak dipasung orang. Dipasung orang maya ke ngetan pukat enda tau mukat dia. Laban ikan dia enti ka ngambi minta ba sida iya, enti enda minta sigi salah nya seduai tu ditangkap orang. Kenu ko lalu dipasung orang dia. Semadi bisi ninga munyi letup meriam baru orang nya ngeleka ke seduai iya. Pia deh ko iya. Letup meriam ke didinga enda nemu enda nemu nama utai ke meriam nemu nya garam nya nemu nya betung ke dipalo sida iya. Enggai ku bula. Nya baru orang nya ngeleka. Nya kebuah sida iya ayan. Enti ne pia nadai meh dua iko nya tadi. Meda aja. Sida tiga nya mansa ngiga depeda aja. Tang meh enda ulih ngangau sida dua tiga nya enda meda. Udah nya baru tau meda. Meda enda nemu nama tauka sapa orang nya. Antu meh nya. Enti mensia baka kitai dini tau enda dipeda. Ne pia ku kita nya nemu ngelalai ke sida iya ngasuh enda dipeda lalu madah enda ngasuh ngambi tauka ngiga ikan dia enti enda minta. Pia deh ko patut sida nadai bulih keterubah aja. Aa nya cherita ke ka dikenatai aku ngagai kita munyi nya sigi enda panjai cherita tu laban ka nya tusi suba engka nya tusi aku. Utai ke nyadi nyadi tu ba Semajau ukai ukai sama laju iya. Aku enda nemu sebut Semajau orang ke nusi tu laban iya udah mati diatu nadai agi iya ke nusi cherita nya ngagai aku. Aa. Nyadi, arapka kita teperindang ninga cherita nya lalu terima kasih ngagai kita ke meruan duduk ba ruai. Arap kita mujur semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih peninga.